guys, welcome back to my channel. Jadi di video aku kali ini aku bakalan tahu tentang si Deres. Sama aku saudara aku gimana, langsung aja let's get started. So guys, aku bakalan bikin squishy Deres. Ini udah aku tulis gitu. Ini tuh tadi basah gitu gara-gara adekku kena air. So langsung aja let's get started. Ini yang pertama, rendam dengan air selama 2 menit. Oke, aku bakalan rendam selama 2 menit. Ini aku udah ada airnya. Aku mau pilih yang buat rendam tuh yang ini. So, yang ini kita rendam ya. Twing. Sambil nunggu next. Next, yang kedua. Berarti aku nggak perlu ngelakuin apa-apa ya guys. Yang ketiga, next ketiga, buang squishy keluar. Oke, untuk buang squishy aku pilih yang ini. Untuk buang squishy aku pilih yang ini ya guys. So let's get started. Ini aku gantung aja, nggak usah aku buang ya guys. Gantung di atas. Ini ada kayu-kayu gitu tuh. So guys, ini selamat menit. Next, yang keempat, make upin squishy. Oke, untuk make upin squishy aku pilih yang ini. Aku ambil spidol dulu ya. So guys, ini aku udah ambil spidolnya. Aku ambil 4 doang ya guys. Aku bakalan make upin dia. So aku pilih warna hijau dulu ya. Guys, kalian ya guys. So guys, ini aku udah iya, sorry guys, tadi kameranya jatuh. Maaf ya guys, ini tapi aku udah pindah ke warna merah. So warna merah, kita bikin bola-bola. Oke, ini udah selesai. Oke, ini udah ya guys. Aku nggak bisa squeeze dulu karena kan nunggu dia kering. So next, yang kelima, squishy. Berarti aku harus squeeze yang, aku mau squeeze yang ini aja, yang ini aja guys. Kita squeeze dulu. Ini tuh seperti ini. Sorry kalau ada orang tadi guys, temen aku. Enak banget dia untuk di squeeze. Saking jumbonya kali ya. Next, yang keenam, gigit squishy 10 detik. Oke, untuk gigit squishy aku pilih yang ini. Kita gigit ya. Aduh, mumpung aja aku udah gigit guys. Next, yang ketujuh, bilang I love squishy. I love squishy. Kurang kecil gak sih? Oke, next, yang ke-8, gunting squishy. Oke, untuk gunting squishy aku pilih squishy yang swirl. Nah, ini. Ini yang tadi yang direndam ini. Ini copotannya gitu guys. Langsung aja kita ambil guntingnya di rumah ya guys. So, let's get started. Ini
Ini tuh aku di rumah gitu sendiri. Ada mamaku sih tadi. Aku tuh habis jalan-jalan jadi nggak aku videoin tadi ya guys. Sorry. Soalnya tadi aku lupa bawa HP yang ini. HP aku. Dikirain nggak bakal bikin video. Tadi bikin. Oke, gunting squishy. So, 1, 2, 3. Guntingnya tajam guys, guntingnya nggak tajam. Nggak tajam guntingnya. Coket. Ini aja coket-coket. Oh my god. Kegunting. Dan ini guntingannya. Gak bisa naik, gak bisa. Esek, pilek. Oke guys, itu tadi video dari aku. Jangan lupa buat klik like, comment, share, and subscribe. Oke. Maaf banget. Oh iya, yang tadi ini belum diangkat guys. Yang udah 5 menit, 6 menit nih. Udah lebih. Udah lebih guys, 2 menit lebih. Wow, jadi pink dia. Adik gue sawan ngedang dulu. Oke, itu tadi video dari aku. Jangan lupa buat